passa le 4 de septembre. L'an de ces gros orages. Cet an où il y eut du malheur pour tous sur notre terre. Si vous vous souvenez, ça avait commencé par une sorte d'éboulement du côté de Toussière, avec plus de 50 sapins culbutés cul-dessus-tête. La ravine charriait de longs cadavres d'arbres, et ça faisait un bruit. C'était pitié de voir éclater ces troncs de bon bois contre la roche, et tout ça s'en allait sur l'eau en charpie comme de la viande de malade. Puis, il y eut cet évasement de la source de Frontfroid. Vous vous souvenez? Cette haute prairie soudain toute molle, puis cette bouche qui s'ouvrit dans les herbes, et on entendait au fond balloter l'eau noire, puis ce vomissement qui lui prit à la montagne, et le vallon qui braillait sous les lourds paquets d'eau froide. Ces deux choses-là, ça avait fait parler. On était dans les transes. Plus d'un se levait au milieu de la nuit et allait pieds nus à la fenêtre pour écouter au fond de l'ombre la montagne qui gémissait comme un mal d'enfant. On eut cependant un peu de paix, mais les jours n'étaient pas dans leur santé ordinaire. À la lisière de l'échoue, une brume verte flottait. Il y en avait de cette brume accrochée à tous les angles de la montagne, comme si le vent était lourd d'herbes de mer. Du côté de Planvre, ça sentait la gentiane écrasée. Un jour, il vint une fillette du garde qui apportait un beau champignon, plus large qu'un chapeau, et blême, et tacheté de noir comme une tête d'homme mort. Tout ça, ça aurait dû réveiller notre méfiance. Et à vrai dire, de tout ça, on se méfiait, mais la vie est la vie. Allez donc en arrêter l'eau. Et puis on s'habitue à tout, même à la peur. Le midi, ce fut une affaire pour tirer tout ce monde de là. On était en train de discuter la défaite de Polyte au boule, avec mon Polyte au beau milieu tout sombre qui mâchait ses moustaches. Vous parlez si on engueulait les ménagères. Bon, pour les jeunes encore, ce fut facile. Ils s'étaient excités les mains sur les fesses des servantes. Rien qu'à sentir l'odeur de leur femme, ça les dressait. Mais pour les autres, il fallait leur dire « Va, gros sac, viens donc, tu t'es bien arrangé déjà, aider à ton âge, aider tu es beau, va, même tes claques de l'homme à la femme, et de la femme à l'homme, en famille, quoi. » Et de ceux qui répondaient « Va te coucher, vieille sangsue !» puis qui se levaient quand même et s'en allaient. Enfin, il y eut à nouveau du large et de l'espace vide dans la rue et dans les deux cafés. Et pendant qu'on dînait, il y eut aussi dans le ciel, comme un oiseau, un épais silence, lourd et seul. Dans ce silence, il n'y avait ni bise, ni bruit de pas, ni soupir d'herbe, ni bourdon de guêpe. Il était seulement du silence, rond et pesant, plein de soleil comme une boule de feu. Puis il bougea les épaules, puis sa barbe se mit à flotter dans le mouvement. Il dansait. Il dansait là, en face de l'homme qui ne le quittait pas des yeux. Il dansait comme en luttant, contre son gré, à gestes encore remuants. C'était comme la naissance du danser. Puis petit à petit, toute sa mécanique d'os et de muscles huilés de musique prit sa vitesse et il se mit à tressauter en éperdu, en poussant des rangs, profonds. C'est qu'il battait le plancher de bois. Il se levait sur ses pieds, une poussière qui fumait jusqu'à la hauteur de ses genoux. Les loups corbeaux comme chargés de nuit et qui nageaient tout sous l'orage. En entrant dans le village, le loup se coucha contre la porte du café du centre. Avec son épaisse langue rouge
Il léchait ses pattes blessées par les épines. Je les vis arriver. Il vint alors la pluie et la nuit. La pluie dure et serrée à croire que c'était des blocs de ciel qui tombaient sur nous. La nuit. Et alors, cette abomination qui me remplissait éclata autour de moi comme un soleil. J'ai dansé cette nuit-là avec la jument de François et j'ai embrassé sa bouche aux dents jaunes. Et à vous en parler, j'ai encore un bout de foin mâché sur la langue. J'ai vu les hommes qui venaient aux bêtes avec les mains tendues. J'ai senti qu'on me touchait, j'ai envoyé la main, j'ai senti du poil, j'ai compris que c'était le cerf. Lui, il a vu que j'étais un homme, il s'est tourné vers ma gauche, et là, c'était Rosine, la fille du garde forestier. Et voilà que du côté des Oches, la terre était blanche de moutons, et les gros béliers étaient en tête, et toute cette laine éclairait la nuit comme la lumière de la lune.